Tujuan kami apa? Target kami pertama Menajak umat Islam bersatu Yang sudah lalu, sudah lalu Tidak perlu dipermasalahkan Ayo kita membangun Indonesia bersama Menjaga NKR kita Menjaga kebersatuan kita Menjaga kebersamaan kita Ada perbedaan ada Apa yang saya sampaikan tidak semua bisa terima Boleh Itu hakmu Beda pandangan, beda fikiran, beda otak. Saya tidak bisa maksa untuk menerima apa yang saya sampaikan. Tetapi tetap kita saling menghormati walaupun ada perbedaan di antara kita. Saya suka kalau masuk masjid selalu saya sesuaikan. Di mana masjid, di apa lagi diminta jadi imam. Kalau salat subuh saya tanya, kunut subuh tidak? Oh kami biasa kunut subuh. Saya kunut subuh. Oh kami biasa tidak kunut subuh. Saya tidak kunut subuh. Kami biasa jahar bismillah. Saya jahar bismillah. Kami biasa tidak jahar bismillah. Saya tidak jahar bismillah. Kami selepas salat biasanya zikir jama'i. Saya zikir jama'i. Selepas salat kami zikir masing-masing. Saya zikir masing-masing. Sesuaikan. Ini semua berbedaan. Tidak mungkin bisa disatukan. Jangan harap. Satu saat in'u sama Muhammadiyah jadi satu. Satu pandangan, satu pemahaman. Tidak bisa. Karena itu lawan sunnatullah. Sunnatullah Allah menciptakan manusia dengan adanya berbedaan. Kenapa tidak bisa disatukan? Karena beda otak. Dan tidak bisa jadikan manusia satu otak. Satu fikiran, satu pandangan. Contoh sederhana, Imam Syafi'i. Belajar agama sama siapa? Muridnya siapa? Imam Maliki. Imam Maliki gurunya, tapi kok bikin mazhab sendiri? Tidak pernah Imam Maliki protes. Kok selama belajar sama saya terus bikin mazhab sendiri, enak-enak sih? Tidak pernah protes. Tidak pernah Imam Maliki berkata Imam Syafi'i sesat. Beda pandangan. Bahkan Imam Syafi'i sendiri punya dua pandangan. Dua mazhab. Saya pernah baca satu buku, sangat bagus. Sayang sekali belum ada bahasa Indonesia. Al-Imam Syafi'i wa mazhabuhu al-qadim wa mazhabuhu al-jadid. Imam Syafi'i dengan mazhab yang lama dan mazhab yang baru. Eh, kok Imam Syafi'i punya dua mazhab? Ketika saya baca judulnya, kok Imam Syafi'i tak konsisten? Tapi begitu membaca dalamnya, subhanallah, terlihat kekayaan ilmu Imam Syafi'i. Yang mampu menyesuaikan ketika dia berada di Irak, beda ketika dia berada di Mesir. Beda budaya, beda kebiasaan, beda lingkungan, beda suasana, makanya dia bisa menyesuaikan dengan ilmunya, cocok di Masyid dan cocok di Irak. Saya yakin kalau Imam Syafi'i masih ada, apalagi datang ke Indonesia, ada mazhab yang ketiga yang cocok dengan selera orang Indonesia. Dalam perbedaan itu bukan berarti Islam memang Islam satu, Quran satu, Nabi Muhammad satu. Apakah dasar Imam Malik membawa agama Quran dan Sunnah? Dasarnya apa Imam Malik? Quran dan Sunnah. Terus Imam Syafi'i apa dasarnya? Quran baru beda, Sunnah baru beda atau sama? Tapi kalau memang sama-sama membawa Quran, sama-sama bawa hadis, kenapa ada perbedaan? Bukan beda sumber agama, tetapi berbeda memahami isi Al-Quran. Yang terjadi beda pemahaman, bukan beda sumber agama. Mereka tahu semua kembali kepada sunnah, semua kembali kepada hadis, semua kembali kepada Al-Quran. Tapi memahami isi Al-Quran dan memahami makna hadis. Jangankan berbeda antara Imam Malik dan Imam Syafi'i. Antara sahabat yang guru mereka adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mereka ahli bahasa Arab murni yang memahami bahasa Arab yang memahami isi Al-Quran tidak perlu dijelaskan tetapi banyak hal terjadi berbeda pemahaman di antara sahabat sedangkan Rasulullah SAW membawa satu perintah kisah yang masyhur hadis yang masyhur hadis kisah Yahud Bani Quraidah ketika Rasulullah SAW memerintahkan mereka kalian salat asar di Bani Quraidah. Mereka salat zuhur sama Rasul, kemudian berjalan menuju, menjalani tugas ke kampung Bani Quraidah. Apa perintah Rasul? Jangan kalian salat asar kecuali di Bani Quraidah. Kalian salat asar di kampung Bani Quraidah. Rombongan sahabat jalan di tengah berjalanan masuk waktu asar. Tolong perhatikan kisah ini. Di waktu berjalanan masuk waktu asar Muncullah dua pemahaman Satu berkata Saya Kami mau salat asar di jalan Karena sudah tiba waktunya Golongan B berkata Mohon maaf kami diberintahkan Rasulullah salat asar di kampung Bani Quraidah Beda pemahaman Mereka berdebat untuk saling menjelaskan Golongan A yang berkata kami salat di jalan, karena kami belajar salat itu lebih afdal di awal waktu. Yang kedua, maksud Rasul salat asar di bani Quraidah bercepatlah jalan agar bisa bertemu asar di bani Quraidah Ini bagi tafsir, bagi istihad. Sahabat golongan B mohon maaf kami tidak mau bagi istihad, tidak mau bagi tawil, tidak mau bagi tafsir perintah jelas salat asar di Bani Quraidah. Sami'na wa ata'na. Sudah selesai. Ini istihad, ini tidak mau bagi istihad. Ini bagi ta'wil, ini tidak mau bagi ta'wil. Sambika salat asar sebagian, sisanya salat asar di Bani Quraidah. Ketika mereka sambika Bani Quraidah, sudah tiba waktu maghrib. Sedangkan mereka belum salat asar. Salat asar qadha, kemudian salat maghrib. Terjadi masalah perbedaan mereka kembali kepada Madinah dan bertemu Rasul. Ya Rasulullah, terjadi sisa perbedaan di antara kami. Ada yang salat di jalan, ada yang salat di kampung Bani Quraidah, padahal sudah masuk waktu Maghrib. Yang benar yang mana ya Rasulullah? Rasul menjawab, dua-duanya benar. Dua-duanya benar. Semua berdakwah di Indonesia InsyaAllah saya yakin semuanya niat baik untuk Indonesia. Silahkan Bapak Ibu belajar. Siapapun yang datang ke tempat kita, tidak usah tahu latar belakangnya. Tidak usah tahu dia tamat mana. Saya tidak berduli tamatan mana. Mau dia tamatan Madinah, mau dia tamatan Makkah, mau dia tamatan Mesir, mau dia tamatan Maroko, dia mau tamatan Sudan, mau dia tamatan Hadramaut, Darul Mustafa, atau dunia tamatan Al-Ahqaf, atau apa saja, saya tidak berduli. Saya berduli isinya saya dengar. Manfaat saya ambil. Tidak bermanfaat saya buang. Dan tetap guru itu kita hormati. Dan justru semakin belajar dengan perbedaan Man kathura ilmuhu qalla inkaruhu. Semakin banyak ilmu kita akan berkurang meningkari perbedaan Yang membuat kita tidak menerima perbedaan karena kita tidak belajar. Kita hanya belajar satu pihak membenarkan diri, merasa diri benar, yang lain sesat. Dan ini bahaya. Anda berhak membela pendapatmu, tapi anda tidak berhak menyesatkan pendapat orang lain. Hakmu bela pendapatmu, tapi tidak berhak menyesatkan orang lain. Apalagi masing-masing punya -masing dalil, punya dasar, tetapi beda menartikan atau memahami isinya. Oleh kerana itu jemaah sekalian, sangat penting dalam perjuangan kita harus mempersatukan visi dan misi kita. Menyatukan umat dan tujuan kita menujudkan sujuta penhafal Al-Quran.